Terenim se siin on kuldne rupu ja täna ma mängin siis veel War of the Rosesid koos pätuga, ehk siis linnumäega, linnukas. Oota nii, mina proovin siis võtta mingit enda maha. Mingi tot on ta nimi. Ja me mängime vetsiga, aga Sander on, Sander Kempi on ka siin taga. See, ma olin pea maha mingi minna. Ta on siin taustal, see pärast ta jäi juurde, ta on siin praegu. Ja me ei tahtnud teda välja jätta meie chatist ja siis me räägime nüüd tema kedas, ta on meie sõber. Tema ka tõmbab seda mängu praegu. Ai, kurja, ma sain selga. Tavai läheb rehe pekkuks. Kes sa oled see kuradi kilbiga või? Ei, ma olen Archer. Mis Archer oled? Ma olen Brawler. Oi, teil on ka mingi loll. Hohoho, ma tõmbab see pea venna maa. Tõmbab see pea mingi venna. Aa, heda risse. Aa, kiir abi. Mõõg kätte, mõõg kätte. Selja tagant. Aa, ma näen siit, tere. Ma ei oota. Kaks tükkilist peksaad. Aa, sa oled siin. Kuredi toin. Nüüd läheb rehe peksuks ka, mitte juhke. Mis siin toimub, pojad? Oh, siin on üle saja. Ma arvasin, et siin on saja. Okei, ma paletan. Oot, oot, oot. Põrssi. Oot, ma tulen löön siin. Ei, mitte istuda, ei tohi. Surin ära juba. Ma võtan kilbiga poist. Sa ei sisse mul, kuret. See ei lugenud. Ikkagi. Ma sain kurki. Kui ma kurki sain, siis see ei loe. Ei, aga ikkagi, kuret. Ma tegin ära. Sure! Kus sa oled? Mul on kilbi vähe jälle vennal just. Kus sa oled praegu? Ma just paunis. Tapsid ise ära ta või? Jah, ma lõin kilbi talle pähe kilbi. Ei, aga kas sa tapsid ta enne ise ära või? Ei tapma. Aga ikka, kui sa tapsid ise ära, see on... Mulle teie Archer laseb. Igal pool on meie vennad ju. Oh, mida fuck? Ja kus kohad ta laseb? Me tuleme järgi praegu teile. Ma võtsin kahel vennal pea maha enne. Okei, mind tapetakse praegu. Kus kohas ta oled? Mind löödi kolm korda näkku. Aa, ei löödud ka. Okei, ma... Võtsin üli hea koha Archer. Ma küsin praegu palvetan. Oota. Tavai, ma olen Footnight edasi. Ma võtan väikse noa kätte, mis ma pähe kinni kelle. Hakki. Okei, mina ei saa siin sest persoona. Nii ma vahetan järgmise varsti endal venna ära. Vahetan selleks see suure mõõga, või no lihtsalt ühe mõõgaga venna, vaat üks suur mõõt on käes sellest. Siin on Archerid igal pool ju. Nagu teie ja meie. Teate seda või? Jah. Teate seda või? Oi, siit tuleb mingi kari teie. Oi, fuck! Ma näen siit, ma näen siit. Oi, ma tulen peale. Mingi kari meie vendi. Või no teie vendi. Oi, kurat. Ma võtan su ise maha. Näe, ma põin. Oi! Ei tähe. Hea töö, tri. Sa kiutisid mu ära. Tervita Jakobit minu poolt, tri. Kurra. Kurra. Mercy! No, no mercy! Kurra, sa võtsid mu maha. Ai, mu kiip lennas pooleks. Kurra, ma tean, mu kiipi sadiks reis. Oot. Oi, oh, mu pea lendas. Lendas ka või? Jah, ei no mingi näost on kindlid väik. Mis suren siin. Oot, kus sa oled, ma tõen tapnud ära. Ära tule. Ma näen, keegi taps ära juba praegu. Ei, ta peksab mind vist. Ai, nüüd vastus mulle pähe. Lõi mulle mõõga nakku. Keeras. Keeras oma mõõka mul, kui reid südames. Mina keerasin ka praegu ühele ennale kordi mõõga südames. Toi, ma võt... Ei, ma olen ikka, ma ei tea, kus mul. Kus sa oled praegu? Ma tuleks... No, kus sa oled? Ma valin praegu enda. Ma muutun Archeriks. Muutud, digi muutud. Siin võiks Pokemonit olla üli kõval otsi. Ma tean, et ma praegu tegin ju killstreaki. Killstreak on mul praegu. Aga siis tuleb mingi vend peale. Toi, ma olen see praegu kõige viimane. Aga see on ju mõne vend. Mina, mulle meeldib ta, aga mulle meeldib see Guardsman ka veits. Praegu ma mängin selle Guardsmaniga, siis mulle meeldib ta veits. Käski ja pojad. Kus ma näen siin? Ei, ma ei näe siin. Oota, ma ei näe. Oh, ma näen siin. Ah, I can see you. Okay, I can see you, bitch. Ma tulen targetin siin võrsti. Ma just näen siin. Sa oled see, kes mingi läks peale, aga ma tulen. Ma näen siin. Kõik näen. Hea tööd. Ha, ma olen teie vendi praegu. Kurat, ma sain surma. Ma andsin kellegi, oota, ma tulen. Ei, ei tule, ei! Ai! Ei tohi! Tere, tere! Ei tõule, reis! Oot veel!
kurat, kyllä. Veel yks poeg siin Archer, minkä magab. Oota, ma tulen, ma näen siin. Ah, you're going down, sucker. Ah, see ei oot sinä. Jookse paks poeg. Oi kurat, ma olin talle kõhtu otakäris. Aga ta blokkis, sest tal tema kordi kõht oli tugevat kõhul ja see võttis mu mõõga ära. Oh, ma näen, et sina proovisid mind tappa, aga sa lihtsalt vaatad pealt. Tere! Ah, nüüd oled sina! Hää tööd! Oota, ma olen veel siin. Ai, ma ei tapet! Ai, ma sain noolega sisse, nii. Päske! Vaat, mul on mingi üks nool kottides. Palvetame koos. Vaata, mul oli üks nool kottides. Palus. Ja nüüd mind tapetakse. Ma palusin teid. Aga ei. Aga ma ei mis tulen. Alright, ma olen juba siin kuskil keskel. Ma olen Archer, nii et ma lasin sulle Anusesse. Ma executin mingit enda praegu. Ja siin on mingi roheliselt ka nüüd ju. Roheliselt? Mida asja? See äge Archer pani mulle lihtsalt mingi kuredi laksu pähe kinni ja täiesti haige. Korras hästi. Oota, miks on fauni täis on? Ta, mis nalli sees? Ah, ma olen siin. Nii. Mis lõin enda näkku? Ja siis tagusin seda veel väikse tägeriga näkku. Mikki obune siin? Ja see obune on reme ju. Teie tiimis on obune või? Ah, meie tiimis on obune. Teil ta mingi kappab ringi siin. Ära ole Archer. Ei, joo, aida! Ära ole Archer, see on battle'it teha. Arvada. Oi, ma lasin kellegi teie vennal pähe. Veel lasin. Ma näen siin. Oh, ma näen siin ka. Ma näen, kuidas sa saad taga vaikselt Archerit. Pähe kinni talle, kurad. Aa, teie vend ajab mind nooga taga. Kiir abi. Aa, mu pea lendas lihtsalt uimalt. Tule, ma jooksen, me mõõtun kordi pea kohale tulem vaikselt. Tule, mõtle, kui valus see nagu päristik. Mõtle, keegi torkab sulle noa näkku nagu. Tule, torkab sulle noa näkku. Mõtle, kui valus see, kui su pea lendab lihtsalt uimalt nagu mul praegu. See ei oleks nii valus, sest sa ei tunneks. No, sa ei tunned ainult korra, kuidas see lõikab su mingi kaela otsast ära. Tule, minu enda vend lõi mu maha praegu. Mercy. Mercy, take my mercy. Ma olen see kilbiga vend, nii et. Ma olen kilp. Check your kit, vermin. Put your backs into it, you maggots. Et you maggots. Oh, ma näen teie vendi jookseb siin rävedalt ringi. Nope, ma olen minema. Teie obune seisab mingi korreti seal laia. Ma näen siin aias. Obune. Oh, nüüd ta läks battle'isse. Kiirabi. Obuga. Obune. Oi, venda sõja venna alla neist. Nüüd ma olen peale taal. Oi kurad. Vastaste vend taab mind. Kaitsesin oma kilbiga. Ja nüüd ma löön teda kilbiga näkku. Ma sain surma. Oh, mis asjast ma... ma olengi punane kogu aeg olnud. Antke ruttu. Ruttu, antke esmaabi mulle reist. Esmaabi kurad, suust suhu hingamistele. Ruttu, mudige mu südant. Mudid seda ei võinni reist. Okei, ma palun abi. Ma palvetan. See kord, mulle see vende meeldi, kaartsmen on parem. Näba. Rafaeli, Rafaela, miks ma spawnida ei saa? Lähen närvi maja. Ma mingi kükitan siin. Ma tulen... See vend sai kõrn lapsu kõhtu. Ja vend on elus. Ujuda saab ka sinna. Ujuda? Ei, sa kõnnid läbi veel lihtsalt. Või ma jooksen siin... Jeesus, kõnnid vee peal. Ma jooksen sinna teisi linn. Ei, päris nii ei saa. Nii Jeesus sa nüüd ka ei ole. Kõnnin vee peal reis. Vaatad mingi jumala valges, mingi vend kõnnid vee peal. Kuule, ma peaks Archer olema. Siin on kõige Archer. Siin on tegelikult suht hea vaata lahtine ala. Sa oled Archer praegu või? Ei joo.
ma olen see kilbiga nokk. Aga siin on mingi vendi siit Archer. Ta seisab, ta on afk. Ta oli jaad ka, jah. Poju! Tule peale! Maitse mu kilpi! Oi! Pikali! Tere! Hei, tjoole, rei! Mulle see kilpiga vend ei meeldi, ta teeb jumala vähe tämmi. Vait. Aga ma võtan selle suure venna, kes tõmbab päid maha, rei. Tahta seda, väh? Ära võtta. Ma su pea pikali paneks. Teid karateed mu peale. Oota, nii. Mingi võtad mu kuradi pea, mingi paned 360 spinni, mingi pea ära lihtsalt. Keerutad mu pea lihtsalt nagu mingi paad. Ma näen, sa pikali, oot, ära veeldi, ära veeldi, kurnaad, maksin. Mörsi, anna mörsi. Joo, ma olen siin. Ma nägin. Oh, teeb pea maa või. Vend tuli lihtsalt. Kuule, vend aitas mingi venna püstis, sain näkku. See on, kui sa aitad teisine. Üli kõva mäng. Sain ise näkku, kui sa aitad teisine. Oi, ma näen, kuidas see mingi battle käib, ma tulen aitan sind. Tere! Ei, mitte veel, oota. Jaa tööd! Ma bandagesin, loll. Oi! Mis sa tegid? Ah, sa aitad enda venda püsti. No nüüd tee minule käär. Tere! Kuidas läheb? Ma mudin su südat, teen sulle südama operatsiooni. Mis ajas sul see mõõk on? Just võtsin. Ma jah, tal on teine mõõk on, see on palju parem minust. Loomulikult on. Aa, mingi venna peal endas, ta nimi jäi sinna peale. Tere tüübid! Siin on taas. Ja jälle, ma käisin sõmas. Yes. Yes, tubli. Oota, see on sina või? Jaa, kirabi! Oh, see on sinu, ma näen, oot, vaata, ma olen siin, tere! Ei, mul on mõõkes, ära mõõtse! Kurras selja tagad tuli, vend! Ohoho! Jakob, tule siia! Jakob, tegid pahandust jälle! Ei! Võtta, ohoho! Oi, kurras! Aita mind, kuradi lupard! Mõtle, kui siin oleks ka mingi kiirabi, mingi sureid, mingi kiirabi. Oota, sa surid ära peaga. Sa ise tapsid mõre. Ma lõin siin, tapsin ära sulle. Ma arvan, et ma lihtsalt lõin spikki. Ma mingi mudi, nad mingi mudin. Nad ei mudin meid, sa tulin ära. Oh, ma näen siit. Ärge võtke seda maha, ma tulen. Ah, keegi võtab. Kuule, mul on tunne, et ma ostan endal Guns of Wizard online'i. Ikarus. Keegi teine tahab ka osta. Ikarus. Mida? See maksab 6.45. Ei, mis asi? Guns of Ikarus. Mis, what is it say? What does the game say? It's a battle in the sky. Oh. With balloons. There's a battle in the sky! There are. Oh, oi, kus vendid. Captains, pilots, gunners and engineers. Kapaga vendi tuli järsku. Ma näen siin, ma suren siin. Mis on Iris? Piu Iris. Okei. Katske mind, ärge mind veel tapke. Ma tahan endale juba paremat arvust. Okei. Nii. Mõõsima lood. Aia. No mind näeb, et Sander, ma tulen. Mul on mingi väike nuga ka, mis asja. Mingi väga väike nuga. Mingi aigi mis. Oota, sa oled Swordsman või? Jah. Aa, ma näen sind. Ai, see ei olnud sina. Oota, ma ei näe. Ei, ma olen kilbiga. Ja ma mõtsingi. Aa, nüüd ma näen sind. Aa, hello there. Mingi sinu kõrval on ju nimega Patrick. Huh! Aa! Sa sul lihtsalt pea lendas. Küll ma vere, sest mängid koisti lihtsalt. Kaos ju rekordin tänne. Oota, ma sõin jäädis. Jes. Ruudi, ma ei kuule, see sahiseb. Süü vähem säätist. Säätist? Ongi Ruudi. Perv olede. Jah.
ongi, et ta jäätsi rahule, mis ta sulle tein. Ruudi. Ma juba. Ruudi. Miks? Kas sa oled pede? Sa ei pidanud täna saama. Miks see poteeri on? Miks sa siis seda jäätis tiimed? Jäätis lakutakse, mitte imeta. Ma lakutan. Ma ammustan. Mees sa rekordid ja sa lihtsalt see jäätis. Mhm. Ja sa ei mängi praegu. Mängin ikka ju, ma jooksen ringi ajan mingit vendudega. Ah, normaalselt. Aa, siis oota, sa oled kilbiga või? Jah. Oota, ma ei näe sind praegu. I can see you, I see you. Aa, teeme 1v1. Neva! Mingi tiki-vinki tuleb eest. Kill flex, meide! Oota, ma saan... It's going down! Oi! Sure! Aidaki püsti mind. Võtsin 2 venda maha. Mul on jäätis, ma ühe nupuga liigun, kaksis veega liigun ja ühe käes... Aa, ma vaatsin see, kellel sa pea maha võtsid, see hakkas mingi mörssi. Mingi ilma peata, mörssi. Kurat, me ei saa üle aia hüppata. Ma olin mingil vennal kilbi purukka. Eks me üle aia ei saa hüppata? I think I can see you. And going to die. And... Hello! Ai! Oot, ma sain jäätisti nimelt. Naa! Kaua rekordin on juba? Ma arvan, ma lõitan vaatad ikka. No, te olete ikka päris kaua rekordinud. Aga lõpetame siin, teeme kohe teise otsa. Tavaid, tšau!